Пии аймааның Куйбышев аалындағы ортымах школада пӱӱл август айда спортзал тыхталысхан. Аны чуртасха республиканың ӱгредіг министерствозы хазна проектін утып кирген. Иди федеральнай, республика паза аймах бюджеттерінең 2,5 миллион салковай позыдылған. Пу ӱгредіг пірігізінде 30 чылҷа тыхтағ тоғыстар апарылбааннар. Аннаңар наа сурыныстарҷа иділген тоғыстар прайзын чӧпсіндірче. 40 чыл сахтадым. 40 чыл школада тоғын пар, я, мин мында. А мындағ, я, ниме, чӱрееме, я, истіг, ӧріністіг, прай. Ам пеер ачых-чарых спортзал. Піди кӧрзе, прай ниме иділ парған, анда чуунҷаң палаларға, пу тренировка соны чуун полтырлар, душевой пар анда, и туалетха чӧрҷең чир пар, тасхар чӧрҷең. Вот холларын чуун полтырлар, ам чапсыстығ, наверное. А мындағ спортзалға олғаннар читікпин сахтапчалар, хаҷан азыларын. Школаның спортзалында тоғыстар иділ тее парғаннар. Халды хай пірее орыннарда стенелерні тӱзедібізерге, чылығ пирҷең системаны тоғындырыбызарға, чуунҷаң орыннарда кафельні читіре салыбызарға. Пӱдірігҷілер тыхтағны сағамғы кирексіністер хоостыра апарарға кӱстенчелер. Оларның пілістері читкіҷе. Пу объекттің алнында спортзалларны Боград паза Алтай аймахтарындағы школаларда тыхтааннар. Че иділген чӧптезігні тузында паза табырах толдырыбызарға читіре тӧлелбинчеткен ахчалар харығ полчалар. Олох сылтағнаң мындағы тыхтағ сала сӧӧ тартыл парған. Тасхар чылығдаңар ӱгренҷілерге стадионда физкультуранаң айғазарға оңдай пар. Андағ даа полза, пу неделя тоозылғанҷа пӱдірігҷілер спортзалны тузаланысха кирібізердеңер чарлапчалар. Ну, кӱзініп тур, алыстырғабыс. Шпаклевать полғабыс прай, покрасили. Полларын тоже менять полғабыс. Накрытие напольное мох килерге кирек. Килер. Анда пір кӱн чапсыбыс. Ну, всё, анда. Прай готовый почти. Душ тоже прай кафельный салыбысхабыс. Наа спортзалны Куйбышевтегі ортымах школаның ӱгретчілері килер айда пайрам кибірле азарға пӧгінчелер. Че аның алнында тыхталған залны тоғындырып аларлар. Мында пу ай тоозылғанҷа физкультура уроктарынаң пасха волейбол, футбол, грек-рим паза олаңай кӱрес секциялары апарыларлар.